I'm up bright and early. I'm gonna come to the lake, big lake on the way to Ayutthaya. Today's the first day of the Thai Pro G-Shock jet ski tour. I'm told there's 4 tours, and this is the second one, and it's all done on a point system. So I'm here early o'clock. I hope to get some shots of them getting all set up and starting to race. They're warming up, as you can see, practicing. So it's going to be, luckily it rained last night, so it's nice and cool this morning. But I think once the sun burns through the clouds, it's going to be a scorcher again, and probably humid because the ground's wet. So I'm going to last as long as I can, and we'll see what happens. So I hope you enjoy what I put together for you. All the best.การแข่งขันนะครับลำสุดท้ายเข้าเส้นชัยนะครับถือว่าเป็นการปิดสถานที่เกิดนะครับนักกีฬา Here we go, the big boys are going now, starting the engines. Everybody getting excited. First big ones for today. เอาเลยครับขอให้พยายามรักษาลายการออกซ้ายนะครับขอให้พยายามรักษาลายการออกซ้ายครับ ใกล้เคียงไหมถ้าทุกคนที่มาชมแล้วหักจากด้านซ้ายนั่นจะเป็น LED ตัวนี้ครับเป็นมุมขับนะครับใช้ขึ้นนำเป็นเรือแบบนี้ทางวันหน้านักกีฬาเป็นยังไงเราจะปรับภาพมาให้ดูด้วยครับเป็นต้อง Okay guys, that's the end of filming for today. Very hot. The sun finally came out, the ground's wet, so that means the humidity's off the chart. The racing's still going, but I can't stay any longer. It's just too hot for me. So I hope you enjoyed the video. Please subscribe, then I know how well people are enjoying. Let me know what you think. All the best.